Уӕрӕсейы президент Владимир Путин ацы мӕй сфидар кодта ног закъон. Ныр кӕд скъоладзау ахуыр кӕны иу скъолайы, уӕд дзы ахуыр кӕныны фадат ис йӕ хӕрзӕфсымӕртӕн ӕмӕ йӕ хотӕн. Куыд кусы ацы закъон нӕ республикӕйы? Зӕгъӕм, физикон-математикон лицейы ахӕм ногдзинадӕй спайда кӕнын бирӕты фӕнды. Сывӕллӕтты иу рӕстӕг бакӕнын ӕмӕ сӕ иу рӕстӕг хӕдзармӕ хӕццӕ кӕнын бирӕтӕм хорз кӕсы. Афтӕмӕй рӕстӕг фӕстауӕрц кӕндзӕн. Нӕ уацхӕссӕг ма бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Январ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ацы афон фидӕны фыццагкъласонты ныййарджытӕн вӕййы уӕлдай зӕрдӕхсаинаг. Уый та уымӕн ӕмӕ фӕхъуыды кӕнынц, сӕ сывӕллоны кӕцы скъоламӕ радтой, ууыл. Ахӕм ныййарджыты хсӕн Кокойты Ларисӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хистӕр сывӕллон цы скъолайы ахуыр кӕны, уырдӕм ратдзӕн ахуыр кӕнынмӕ кӕстӕры дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дыууӕ сывӕллоны дӕр иу скъоламӕ куы раттынц, уӕд уый уавӕр зынгӕ фенцондӕр кӕны. Куыд ныййарджытӕн, Нӕ бон у иу рӕстӕг сӕ иу ахуыргӕнӕндонмӕ бахӕццӕ кӕнын, уыимӕ рӕстӕг фӕндӕгтыл бирӕ ма бахардз кӕнын. Ӕз ахуыр кӕнын цыппар къласы. Ног ахуыр азы ӕз фӕцӕуын хистӕр скъоламӕ ӕмӕ мӕ хо ахуыр кӕны ӕртыккаг къласы. Ӕз рласӕн мӕ хо ӕмӕ ме фсымӕр хӕдзармӕ. Ног закъоныл кӕй сразы сты, ууыл ныййарджытӕ кӕнынц уӕлдай цин. Фӕстауӕрц кӕны рӕстӕг, афтӕ зӕгъы Тотыккаты Михаил. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ сывӕллонӕн физикон-математикон лицейы цы зонындзинӕдтӕ дӕттынц, уымӕй у разы. Старшая девочка. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ацы скъола. Мӕ хистӕр чызг ахуыр кӕны ам цыппӕрӕм къласы. Ӕмбары алы ахуыргӕнӕджы дӕр. Ӕмӕ мӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Фӕнды, цӕмӕй дыккаг дӕр цӕуа ардӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы хъуыддагыл никуы фӕфӕсмон уыдзынӕн. Нӕ республикӕйы физикон-математикон лицейы ног закъонӕй спайда кодтой 75 ныййарӕджы. Уыдон сӕ хистӕр сывӕллӕтты фӕстӕ скъоламӕ ӕрбакодтой сӕ кӕстӕрты дӕр. Фӕлӕ закъоны ис хицӕндзинӕдтӕ дӕр. Афтӕмӕй хауы ӕрмӕстдӕр ахӕм ныййарджытӕм, сӕ сывӕллон райдиан кълӕсты кӕмӕн ахуыр кӕны, уыдонмӕ. Нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путин 12 январы бафыста ног закъон. Уымӕ гӕсгӕ кӕд сывӕллӕттӕ, ома хотӕ ӕмӕ ӕфсымӕртӕ цӕрынц иу ран, уӕд сын уыдзӕн бар иу ахуыргӕнӕндоны ахуыр кӕнынӕн, кӕд ӕмӕ регистрацигонд сты алыхуызон бынӕтты, уӕддӕр. Закъоныл кусгӕйӕ парламенты уӕнгтӕ фӕнысан кодтой, ахӕм ногдзинад ӕрмӕст ныййарджытӕн нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕн дӕр пайда кӕй уыдзӕн. Афтӕ, дам, сӕ бон уыдзӕн сӕ кӕстӕр хотӕм ӕмӕ ӕфсымӕртӕм кӕсын. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.